Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikulandireni kuchokera kuno kwa Chonde kwati Mtiramanja mboma la Mulanje kumene tsiku la lero la Mulungu kuli mwambo wa mulakho wa lomwe. Mwambo umenewu ndi mwambotu wachikhalidwe, mwambo umene amachita kapena kuti amatsogolera ndi anthu a mtundu wa Chiromwe. Ine ndi Beatrice Juma. Ndiyetu tisanayambe zonse zimene zikuchitika kuno, mungodziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhale akufika pamalo ano kudzakhala nawo pa mwambo umenewu. Iwowa tsopano anyamuka ku nyumba yawo mboma la Mangochi kubwera kuno ku Mulanje. Ndiye ndimafuna kuti mwachidule tingomva tingoona mmene kunoko kuliri, kunoko kwasonkhana kwimbira wanthu kusowa kuti ndiponda pati, mundipondera mwana kwadzadza kwambiri. Zina mwa zinthu zimene taona kuno ndi zachikhalidwe. Inu mukudziwa kuti anthu a mtundu wa Chiromwe amakonda zakudya monga ngati achinakalongonda, nandolo ophika ndi makaka, komanso amakhulupirira mankhwala azisamba, komanso kuvala kwa chikhalidwe chawo cha Chiromwe. Ndiyenotu tikuona mmene kunoko kuliri ndili ndi mzanga Simeon Shumba. Iyeyutu anakazungulira kuona malo amene kunoko kukuchitika zinthu zosiyana-siyana kuti atifotokozere kuti kumene anakayendaku malo amene kukuchitika zinthu zosiyana-siyana kukuli chani. Chifukwa ineyo ndangoona kuti kwamangidwa ngati timisanja ting'ono-ting'ono, anthu alongezako zinthu tosiyana-siyana. Timve kwa mzanga Simeon Shumba kuti kodi malo kumene kuku kuli zotani. Mzanga Simeon, ndakulandira. Iwe ndakuona ukudutsa mbali za uko kwakhala anthu kwambiriko. Tandiuze kumene kukuchitika zotani. Kumene kuchitika ntchito zosiyana-siyana za malonda makamaka zachikhalidwe monga mmene ulili tsiku la lero la mulakho wa lomwe. Kumene kuli amayi akugulitsa zinthu zokongolesa matupi, mwina ngati zomanga mwina mkono, zinaso zovala mchuno kumene mikanda. Nachasa ndi amayi angapo akuti Malawi wachikhalidwe, mayi wachikhalidwe amachisamala kuyambira mkati mpaka na panja. So kumeneko kuli zinthu zina zimeneko. Kuliso abambo akugulitsa ndithu mankhwala ena ngati ya PP, enaso mphini zimene zomwe mbali ina akupanga promote chikhalidwe, kwina konso akupeza ndalama. So mwambo umenewu ukunikira mbali zonsezo chikhalidwe, komanso wena apeza danga lopezerapo ndalama ndi ntchito zina zosiyana-siyana. Ndaonanso anthu akuyenda ndi mbale za zakudya kumeneku. Kodi ndi zakudya zanji zimene zili kumeneku zimene zimaonetsa chikhalidwe cha lomwe? Kumene kuti kuli nsima, kuli kalingonda, kuli nandolo, kuli mbewa zimene, kuli nyama yophikidwa ndi nandolo oyika pamodzi ndi mtedza, kuli nkhunguzu. Zakudya zachikhalidwe zomwe panopa zatenga gawo kwambiri. Panopa sungapite malo even mu town, even mu mzinda wa Blantyre upeza kuti kumapeza kuti muna muli nkhwani otendera, kuli tanapos otendera. Zoti muna kupita mtano kapeza chips and chicken, panopa zikumakhala zochepa kwambiri, zomwe zikuthandiza kuti anthu panopa akutsindika kwambiri kufunika ndithu kobwereranso kumbuyo ponikira za zomwe makolo athu ankakonda kudya, kaya ndi zokudya, kaya ndi zovala. Kunonso amene kuonekera mambiri ndithu avala zovala za chikhalidwe, kufuna kutsindika kuti chikhalidwe ndichofunika kwambiri. Nde iwe ndi mmodzi mwa atolankhani amene mmapanga za malonda, mmakonda kulemba nkhani za business. Mwina mwambo ngati umenewu ndi zinthu zimene zikugulitsidwa kuno kapena zimene anthu ayika pa chionetsero zingathandize bwanji pa chuma cha dziko lino? Tingazipange bwanji kuti zikhale zothandiza chuma cha dziko lino? Kwa nthawi yayitali takhala kumangotaya kapena kuti kumangolankhula. Tikafika ngati pa miyambo ngati imeneyi timaona kuli msangano wa angoni, kuli chana zathu aunthetho, kuli chiwanja cha yawo, kuli mkumano wa Sena na amang'anja. Timati tikakupona ngati chonchi tikafika mmawa zimathira pompo.
mwina ngati dziko tipanga embrace kuti miyambo ngati mankhwala ngati mahebo ena kuti tseke ena kuti chidede mikanda imene kukabwera azungu tokera maiko akunja komanso mwina amalawi aniyakefe tikamati ndikufuna ndikapeza zinthu zachikhalidwe ndipita kuti ndipita ku Nchewu ndipita ku Mulanje ndipita ku Hora Mountain ndipita ku Mangochi konseko ndithu akapeze zinthu zomwe ngati kuti iwowo kumagwiritsa ntchito kunoko kuzikhala zakudya kuti munthu mwina ngoti ana afuna ayende apite ku Mulanje asanafike ku Mulanje Mountain atha kuima panopa mkati mwa wiki olo Friday, Saturday, Sunday kuzaona ndithu zachikhalidwe kaya magule pakhale video apo ikuonesa magule omwe akuonekapo atha kubwera akapita ku Nchewu msangano wa Ngoni azitakaona kuti kodi Angoni amatani osangoti iyayi pachaka pamozi zikachitika zathira pompo mwina ngati dziko singapindule kumbali ya zokopa alendo omwe amabweresa kwambiri forex ngati anthu achoka ku Taiwan achoka ku China achoka ku Zambia ngati afika kunoko kuzaona magulu amenewa special kunoko anthu amene achabwesa forex ndiye kuti vuto lakusowa kwa ndalama yakunja yomwe yakhala ili mkamwa kwa zaka 6 ita mwina kuja kuti zina zomwe zingathe kubweresa ndalama zakunja ndi zinthu ngati zizi mona azungu aja akabwera kuno sadya tu chips and chicken amadya matemba amadya nkhwani otendera amadya nandolo zimene zijazo tazipanga value added kuti izizi zomwe tikupanga zachikhalidwe za mulakho lomwe za msangano wa Ngoni za unthetho kuti izizi zingathandiza bwanji kupititsa pasogolo chuma cha dziko lino kudzera kuchikhalidwe ndekuti pamene tikulephera pamene pakutipangitsa kuti miyambo ngati imeneyi zingokhala yachizolowezi penipeni pamene pakutilaka ndipati ndi nkhani ya mindset ngati panopa muone kuti kobwera anthu ambiri kwambiri na sabata iyi yonse iyi ukayenda malo a zochezachezamo malo achakumwa nkhani yomwe inali mkamwa Saturday Sunday kwambira Thursday Friday Saturday Sunday kupita kumulako izizi zikhala chaka chonse mwina pa mwezi paja mwina kawiri kokha anthu adzitha kuyendera malo onse achikhalidwe ndiye tikatero ngati dziko titha kupindula kwambiri tikapita maiko anzathu ku China kupeza kuti katundu omwe tikumuona kunoyi amampanga paki kuno bwino kumpanga value addition amamwika mashop ndendende katundu ali kunoyi tseke chidede mikanda mankhwala abambo azimayi kaya mphini moti kaya ntsasi zimene zimakhala value added kukazika mashop kumagula mtengo wokwera $, zinaso zochokera konkuno kupita ku America kuja ku Queens Boulevard ukazipa zinthu zili mashop ukutenga ndalama $5, $10 ukukula ife chomwe chikuvuta ndi chani ndipena panopa tili ndi nduna yatsopano ya za tourism business komanso industrialization bwana George Partich mwina potiwo ndikatswiri kunkhani za malonda mwina akhala pansi ndi magulu onse kuunika kuti kunkhani ya chikhalidwe tipange bwanji kuti zitha kupeza ndalama kudzera kumbali ya tourism komanso ifeyo aniyakefe tisinthe mindset change kuti izizi tikamaziona zisathelero tikabwera next week Saturday or Sunday tipeze zonse zomwe zili kunozi kuti tikatero mwina tisamapeza ndalama zakunja kina kuso anthu tikutukula miyoyo yathu kudzera ku katundu ameneyo nde wakambapo Simeon za mindset kusintha kaganizidwe kathu mene timachitira zinthu makamaka achinyamata amene ndaonanso kuti ndochuluka pano mwina angapezerepo mwayi bwanji pa miyambo ngati imeneyi kuti nawonso apititse miyoyo yawo patsogolo ndaona kuti kunoko kwabwera achinyamata ambiri omwe akutenga nawo gawo pa za nkhani zimenezi a business antchito za maphunziro antchito za ulimi ndi nthawi yoti izizi si zachimidzi mbuyomu timati munthu kumagula gondros kumagula tseke kumagula chidede kumagula mikanda azimayi zachimidzi panopa si zachimidzi panopa is modern zoti innovation ya matupi kuti ineyo kuti ndioneke bwino nkhosi mangamo ndivale mikanda ineyo kuti ndioneke bwino mchunomo abambo akabwera aone kuti mayi wangayi mkazi wanga wachena kapena kuti
ndasoka ndithu malaya mbalimbalimu ndiyika ndithu to loshalosha zomwe zizipangisa kuti anthu akandiona akhale attractive kuyambira kumavalidwe panja komanso mkati. Tikatero zimene zichazo tiyambe kuzigulisa kwinako tiyamba panga export zomwe zibweresa ndalama. Oyamba ake ndi achinyamata makolowa anasiyamba ifeyo achinyamata tizitenge zizi fuka tikangokhala kungoti lero basi tapanga tungomwa basi thubulo tathira pompo dziko singasuntha. Zomwe tikupangazi tiyike mabotolo enieni tizipange paki thubulo ukapezeke mu Shoprite, thubulo ukapezeke mu Chipiku Plus, thubulo ukapezeke mashopu akuluakulu dziko muno. Tikatero dziko lipanga ndalama zambiri zomwe anthu ake omwe akupanga ndi achinyamata omwe angatenge gawo lalikulu kwambiri. Tumakamba za 2063 starts now. Omwe kuyamba ndi achinyamata anyamata ameneja atenge gawo pali njira zambirimbiri zomwe anthu angapange moti nali ku sukulu ndapaza degree ndikudikira ntchito zina zomwe tingagulitse ngati dziko ndi katundu wambiri yomwe wabwera kuno. Mukayendera kunoko ntchito zambirimbiri pali mankhwala osiyanasiyana koma tikachoka panopa tikampeza mulimbi ali pafumbi moti ndineyo sindingagule koma katundu amene tamuona kunoyi timpange paki bwinobwino wachinyamata ngoti ifeyo tili panthu 5 nalika kuluwana nalika ku masti koma kuchitika ntchito zambiri zama innovations zimene zichazo tisinthe ndithu tizike bwinobwino achinyamata atenge gawo lalikulu kwambiri pa ntchito zimenezi. Ndakuthokoza mzanga Simeon Shumba ukazunguliranso ubwera nthawi ina kuti tichezenso mbiri. Ndamonanso Chindongo apo nayenso anali ngatipo kaja zobwirabwira Chelsea Ndongo amene ndi mzanga Simeon Shumba kutifotokozera zina zimene waona komanso ngati mtolankhani amene amalemba kwambiri nkhani zokhuzana ndi chuma komanso zamalonda amene watimati atolankhani a business. Ndiye panonso ndili ndi mzanga Charles Chindongo iyeyunso ndi mmodzi mwa atolankhani ku MBC. Kufuna Charles tandifotokozera ndinakuona unayima pena pake ndi mafumu kodi kwenikweni mafumuwa nkhani zimene yabwerera pano ndi zotani? Kwakukulu mwina ndikufuna kuonesa umodzi omwe ulipo pakati pa Malawi. Mafumu amene abwera kumwambo umene wa chaka chino wa Mulankho Alumu si mafumu ochokera ku chigawo chakumwera okha omwe mwambo umachitikira chaka ndi chaka. Awa ndi mafumu ochokera zigawo zonse za dziko lino. Ndaona amfumu mwachisanzo a Paramount Chief Kyungu, mfumu yayikulu yochokera ku Chitipa komanso ku Karunga, kusonyeza kunena kuti Amalawi tingasiyane mitundu cha mtundu wanji anthu ndife amodzi. Mwambo ukulumikiza anthu a mitundu yosiyanasiyana amene abwera kuno. Kukamba za mabweredwe anthu kunoko mwina kufotokoza kwake kukhoza kundivuta malo akusowa panja apa ukaona nzanga ona kuti anthu akubwerabe ndikumazifunsa kunena kuti pa nthawi yomwe mtsogoleri wa dziko lino amenenso ali patron wa gulu limene la Mulankho Alumu akhale akufika malo ano pakhale zotani. Sindikudziwa kuti chithunzithunzi chake tingachipereke chotani kuti anthu osangalala nkhope za msangala ukayenda ukakhala kumbaliyo zogulisagulisazi zonsezu muzipeza amene magulu amakolo athu sopa mukunena abeni ndi zina zonse zimene munthu ungazipeze pa mwambo wokondwerera chikhalidwe cha Chilumu zilipo ndithu na ndolo ndi azinzake zakudya zonsezo muzipeza kuno. Nde iwe unabweranso kuno lachisanu nthawi imene kunali kukonzekera za mwambo umenewu. Mwina pa nkhani yokonzekerera mwina magule kapena zakudya mwina unaona kuti ndikofunika bwanji kuti anthu achite pakana kukonzekera ndithu kumapanga ma practice zinthu ngati zimene zizi sizotayisa nthawi? Ayi ni mwambo waukulu kwambiri. Mtundu wina uliwonse umaziwika ndi chikhalidwe chake. Ifenso ngati Amalawi tisamakhale anthu ochita manyazi kuona kuti tikulimbikitsa zinthu za chikhalidwe chathu. Ayi tikapita misonkhano yakunjaku timakhala tikuona kuti anthu ochokera m'mayiko enanso nawonso akusonyeza chikhalidwe chawo kuzera zinthu zosiyanasiyana kuphatikiza zovala. Ndiye tikhoza kufotokoza kuti sizochititsa manyazi tizinyadira zimene zimatipanga define kuti ndife Amalawi. Mwina ndibwerere kaye pambuyo. Chabwino. Ameneyo ndi mzanga Charles Chindongo, ameneyu ndi mtolankhani
amene nayenso ali kuno kulemba nkhani zimene zikuchitika pamalo ano. Nde muja ndinanenera kuti posachedwa apa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika akhala akufika pamalo pano. Mwambo umenewu ndi mwambo waukulu, ndi mwambo umene umachitika kamodzi pa chaka, mwambo umenewu mulakho wa lomwe umachitikira nthawi zonse kuno kwa Chonde kwa tiye Mchiramanja. Mwambo umenewu wakhala ukuchitika kwa zaka 17 tsopano. Chiyambireni kuyamba mwambo umenewu mu 2007 amene amatsogolera kapena tinene kuti patron wake amene anayambitsa mwambo umenewu ndi amene anali president wachitatu wa dziko lino la Malawi Profesa Bingu wa Mutharika mzimu wawo use mumtendere, ndi amenenso anali patroni wa mulakho wa lomwe. Tsopano pano patroni wa gulu limene la mulakho wa lomwe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndetu kuno tanena kale kuti kwabwera anthu osiyanasiyana. Mzanga Simeon Shumba anafotokoza za achinyamata amene abwera pano kudzaona kuti kodi iwo angagwire pati ngati nkhani yoti nawonso akhale ndi mwayi oti apeze chuma kapena angagwire pati kuti nawonso akhale anthu otakatatakata ndi zinthu zimene zikuchitika panopa. Nde pano ndili ndi Anthony Meja. Anthony Mejayu ndi wachinyamata ndithu, iyeyu amapanga mabizinesi osiyanasiyana. Nde ndikufuna kuti Anthony Meja atifotokozere kuti ngati wachinyamata zimene waona kunoko iweyo kuona kuti zikupindulira bwanji pa ntchito yako imene umapanga. Okay, kunoko ndaona zinthu zambiri, zinthu zabwino kwambiri mmene mukuonera, kuli anthu osiyanasiyana, kuli anthu amabizinesi, kuli anthu andale, kuli anthu azipandi zosiyanasiyana. Ndiye monga ine munthu wa bizinesi zindithandizanso kupanga ma connection ndi anthu ena, komanso ndikamapanga zinthu zanga ndizidziwa kuti kodi alomwe ndi ati, alomwe amafuna chani. Beatrice. Nde umanena kuti umapanga nkhani za chitetezo ndi mabizinesi yako, komanso zoyang'ana izi za pesticides. Zimene zizi ndinonso anthu amene mmakondogwiritsa ntchito zinthu za mankhwala osiyana. Kodi mukuona ngati zazisambazi zikhozogwiritsidwa ntchito mbali ya mapesticides? Atisekesa Beatrice. Kuti mamva kuti ndithu pali zitsamba zina matha kuthawisira udzudzu, matha kuthawisira kaya makoso kuthawisira chani. Mwina inu yachinyamata zinthu ngati zimenezi mutafufuza mukuona kuti zikhozokuthandizana. Zitha kutithandiza for tikamvetsesa chikhalidwe ndiye ndi dwelo la business yathu. Tikamvetsesa anthu amene tikupanga nawo deal pa market ndiye ndi dwelo la business yathu. Zomwe zingathandize kuti kodi anthu tizipanga nawo deal motani. Ndi yakhenyo Beatrice. Chabwino. Ndathokoza Anthony. Zikomo Beatrice. Zikomo. Ameneyo ndi Anthony Meja amene amachita mabizinesi osiyanasiyana komanso tamapanga ati nkhani zachitetezo komanso mapesticides. Ndetu ine ndinamvapo ndithu kuti pali mankhwala ena azitsamba amene timatha kugwiritsa ntchito mwina kaya kuthawisa tizilombo toulukauluka ati m'makomo mwathumu, kaya mwinanso mankhwala ena inde ngakhale ambewu kuyika pa mbewu kuti mbewu zathu zisawonongeke. Zonsezi zimachitika kuchokera ku mankhwala azitsamba. Ndendanena kuti kuno kuli anthu osiyanasiyana. Ena abwera kuti adzapateko mwayi kuti adziwe kuti kodi ndikamachoka kumeneko zinthu zimene nditaone kumulakho wa lomwe ndikamabwerera kwathu ndi business imene ndingathe kukapanga. Komanso kuli ena amene abwera kuzaona kuti kodi mwambo umenewu mwina ndi ntchito zimene amagwira angapitise bwanji patsogolo chuma cha dziko lino. Nde pano ndili ndi Leonard Chimwaza, ndi mmodzi mwa anthu amene amathamangathamanga kapena nene kuti odziwa nkhani za ulimi, amene wawo amayankhulapo kwambiri pa nkhani za ulimi. Nde inu mukudziwa kuti zambiri zimene akuonetsa kumwambo uno ndi zakudya kapena zinthu zimene zili zolimidwa. Tikakamba nkhani za chidede zonse amakamba Mzanga Simeon Shumba, tikakamba nkhani za nandolo zonsezi ndi zinthu zimene zimakhala kuti timalima. Ndakulandirani Leonard Chimwaza. Monga inu munthu mmodzi amene mumatsatira nkhani za ulimi komanso mumayankhulapo pa nkhani za ulimi, mwambo ngati umene ungathandize bwanji kukweza ntchito za ulimi mudziko muno? Ndizoonadi kuti mwambo ngati ndofunikira kwambiri ku chitukuko cha ulimi kuno ku Malawi. Choyambirira
tikuyenera kuzindikira onena kuti ndinakumvani mukufotokoza kuti alomwe amapezeka madera akuti mukaona madera amene alomwe amapezeka kwambiri ndi ku Shire Highlands maboma ngati Chiradzulo, Mulanje, Palombe, Cholo. Kumeneku ndi kumene kumalimidwa na ndolo ambiri. Kumeneku ndi kumene kumapezeka nanazi zambiri. Kumeneku ndi kumene kumapezeka kalongonda wambiri. Izi zikuti pasanthuzo unena kuti titakhala kuti no kugwiritsa ntchito mwambo ngati uno kuti no tipitise pasogolo nkhani za ulimi komanso kuti zakudya zimene zimalimidwa kunoko zimene kwambiri zimakhala zachikhalidwe zitithandizire dziko la Malawi kuyika pamapo. Ndikupasani chitsanzo ku Ivory Coast amakhala ndi mwambo wapaderadera mwambo wachikhalidwe umene kwambiri amalimbikitsa zakudya zimene anthu aku Ivory Coast amalima ndi kumadya azipatse malonda kuti zizibweresera ndalama chimodzimodzinso kuno ku Malawi ngakhale mwambo ngati uno wa Lomwe pompano kukhala mwambo wa anzathu atumbuka Goda Pamphanya titakhala kuti noti kumakhala ndi ndondomeko yonena kuti no zakudya zimene timalima tikuzikonza mapaderadera mwachitsanzo value addition kunoko mapavilion amene akufufuza zinthu zambiri zimene no tikuyenera kuti tizikonze kuli zakudya zachilengedwe kuli zakumwa zachilengedwe koma kuti muone mutakuona kuti no zakumwa zili kumene kuko kwambiri sizikupereka chikoka maonekedwe ake zili mapaketi oti mwina si abwino kodi titakhala kuti tikupanga zijamati value addition kapena kuzikonza maonekedwe kuti no zikhale zapamwamba kuti zimene sizingamatibweresere ndalama tukamba zonna kuti mwambo ngati uno utakuthandizira kupezesa anthu ntchito chifukwa zakumwa zimene zimapezeka kunoko zachilomwe titakhala kuti no tikumadzika m'mabotolo abwino ndekuti ambiri azilimbikira kumadzala kumalima kumadzikonza ndekuti no ntchito amene pachazapezeka khobiri limene mwina anyamata bwezi mwina akumapita ku town ukasakasaka ntchito zimene sizingachitike chifukwa choti kuti akhala konkuno kwawo ndi kumalimbikisa zakudya ngati zimenezi chinthu china chimene tikuyenera kuti no tichilingalira kwambiri kusunga zinthu zimene zimafunika kuti konze zina pachizungu amati gene bank zambiri zachilengedwe zimene zikuonesedwa kuno ku Mulako wa Lomwe mbewu zake ni mbewu zachilengedwe kusonyeza kuti ngakhale ku agriculture ako anzathu a science kuti no apange ma varieties ena kuti apange zinthu zina amayenera kuti no akafunseka zinthu zimene timati ma parent stocks amenewo amapezeka no kumudzi kwenikweni tukamba za kalongonda tukamba za khobwe tukamba za nandolo zinthu zimene tukamba za nkhunguzu mbewu zachilokolo zenizeni anzathu a science amafuna zimenezi kuti no akazichuna bwinobwino zikabwerese no mavaraiti asopano ndiye nkofunika kunena kuti no miyambo ngati ino tizisunga zachilengedwe tikatero ndiye kuti zikuthandizira kuti tipeze ndalama komanso tikatero ndiye kuti ngati dziko la Malawi tidziwika kwambiri pamapo ngati mmene no maiko ngati Ivory Coast ndiye amachitira. Inetu ndakuthokozani kwambiri Mr. Chimwaza. Ineyo ndathokoza kwambiri chimene no ndingapemphe kunena kuti no tiapemphe achinyamata komanso tiapemphe alimi amene akulima makamaka kuno ku Shire Highlands kuti iwo aonesese kuti no mbewu zimene amalima azisamale aonesese kuti kalongonda amene timalima timusamale panopa tikukamba kwambiri kuti Beatrice alimi ambiri sakukolola mwina paikala paja kungopeza matumba 20 matumba 30 komano tipange bwanji kuti nadzikolola mbewu ngati kalongonda mbewu ngati nandolo zinthu ndikuthekera kumaunjizira chajira munda mocha ndikuti ngati mulimi akufuna kuti no akolole mochuluka akuyena kuti adzilima mbewu ngati zimenezi so nkofunika onena kuti no miyambo ya Mulako ngati ino ndi miyambo ina ithandizire kulimbikisa kwambiri mbewu zachilokolo ndicho linga choti kuti no ulimi upite pasogolo tisunge nthaka komanso nkhani za ndalama kuti no tipite pasogolo komanso tidziko kwambiri pa mapu ngati dziko kupatula kuti no tikufuna kuti no achinyamata azipeza ntchito kupanga value addition zinthu zimene timazilima zachilokolo zimene zimapezeka kwambiri kudera limene alomwe amapezeka zikomo kwambiri amenewo ndi Leonard Chimwaza amene amanenerapo pa nkhani za ulimi ndenotu tanena kale kuti kunoko kuli gulu la anthu kwabwera anthu ochuluka amene abwera kudzakhala nawo pa mwambo umenewo ndetu posachedwa apa tinaona ndithu wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi olemekezeka Enoch Chihana akufika pamalo ano komanso chaposachedwa apa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akhalanso akufika pamalo ano nde onsewa ndithu akudzachitira umboni mwambo umenewu wachikhalidwe mwambo umenewu wa Mulako wa Lomwe
tanena kale kuti mtsogoleri wa dziko lino ali pa mdipiti umene uchokera mboma la Mangochi kubwera kuno kuzakhala nawo pa mwambo umenewu. Ndetu ndi mwambo umene umachitika chaka china chilichonse. Nde pano nditane wapampando wa gulu limene lili la mulakho wa lomwe. Iwo watu dzina lawo ndi Amuchana Kwayi Mpuluka. Takulandirani. Ziko mukambiri. Mwambo ngati umenewu ukumachitika chaka ndi chaka. Chimene chikumakupatsani kulimbika kuti mudzipangabe mwambo umenewu ndi chani? Chibwetu mungaziwe munthu amene simaziwa chikhalidwe chake amakhala ngati munthu wokufa. Ndifake mona kuti mabwera pano kukumbusana chikhalidwe chathu, magule athu, abantu zasangalira limodzi pa chaka chilichonse. Ni miyambo yomwe ife achikhalidwe timapanga. Chikhalidwe chonse ni mwambo wawo, ansiku lawo. Ife ngati amulakho timapanga lero mu Oktoba. Nde taona kwambiri zimene zikuonetsedwa ku mastandiku ndi zakudya kapena tinene kuti zolima zosiyanasiyana. Mwina ukatha mwambo ngati umenewu anthu mmawalimbikitsa bwanji makamaka anthu amene amwisa ndi zinthu zimenezi kuti mwina adzipeza cholowa pa zimene akuchita? Choyamba chomwe mungaziwe nchonena kuti malawi muno timakhala ndi njala chifukwa chonena kuti mwina pena timangodalira sima yokha. Ndifake maona kunoko kuli kalingonda komanso kuli mipama mizu yosiyanasiyana kuti anthu azoti okay ngati nthawi tonse tikudya sima olofa wativuta tikuzoza kudya kalingonda ikapayika ni ndiwo ndikukhuta. Komanso anthu amene akabwisa zimene zizi amakhala kugulidwa kumalo kuno kupeza koso kanga chepe komanso zimathandizira kuti kumuzi kuja nakasiya malima anthu amapita soka kalingonda ali kuti ni mpezi imene zimakhalira anthu. Nde ukatha mwambo umenewu tsiku la lero tinene kuti basi zionetsero ngati zimenezi zimakhala kuti zathera pompa kapena malona amakhala peutsekula kuti anthu akhoza kumazaphunzira chikhalidwe ndi miyambo yalo? Malo anotu ndi osegula nthawi iliyonse tsiku lililonse chifukwa kuno anthu abwera koma ena asanakaone muzi wathu wa Chilomwe ulimo muno komanso muli mbiri ya Chilomwe yokhazikika ilimo muno. Mitengo semene akonesa anthu akalingonda amene timazalira zilimo muno kunoko ndikosegula anthu azibwera chifukwa kunoko kuli ngati heritage center yathu komanso kuli ngati museum kathu kamene mukhoza kuona nyumba zathu mbewu zathu olo ziweto zilikonkhula. Mwambo umenewu mumayitana alomwe okhaokha kapena mumayitana wina aliyense komanso chifukwa chani? Mwambo kuti mayitana aliyense m'Malawi komanso azinzathu amaiko osiyanasiyana. Maona pabwera azinzathu choka ku Mozambiki, pabwera azinzathu chokera ku Zambia ali pano komanso mafumu akuluakulu onse anziko muno. Cholinga nchonena kuti munthu ukakhala kuti anzako akuziwa chikhalidwe chawo zimakhala bwino ndipo anthu aja amakumvesesa kuti kana akaja kalingonda ndikukhala kwawo. Ndifake timayitana onsewa kuti abwesa kale nawo limodzi funa nawo samatira mwambo wawo ndi timapita. Inetu ndakuthokozana cheya. Ziko mukambiri. Amenewo ndi Amuchana Kwayi Mpuluka. Iwowa ndi wapampando wa mulakho wa lomwe. Ndi afotokozatu zambiri makamaka nkhani ya zakudya zambiri zimene akuonetsa kunoko m'malo osiyanasiyana. Ndetu mmene nanenera mucha pamalo pano pakhale pakufika mtsogoleri wa dziko lino posachedwapa koma pakadali pano amene akhale akufika posachedwapa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah. Ndetu mwaona mmene kuno muliri tinangofuna kuti mungola wako mungoonako kuti kodi kunoko kwachonde kwatiye mthiramanja kuli. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.